Akiariria mpatho cia kisiasa ciitite na mbere ukujirwa kauntine ya Meru ati ka atongeria, wari presiding bishop wa kanisa cia Methodist Joseph Ntombura Mwaine, na kuria atongeria baa wika mpatho cio cia kisiasa nthi, o mutongeria arite ngugi iria aerwe mulikone jwawe ni muringi kura. Twathuura atongeria betu, itubayae kaanya tukoona bakirita ngugi, na tuka appreciate, tugaikagia mantu ja miriga, mantu ja village politics kana na business rivalry or anything. Itwayae muntu wenthe uria turaumba kuthuura ndebene, akaumba kurita ngugi yawe, natwi twamutegeera muthiene jwa ngugi yawe. Kawira nawe kaanya mwanka 2027, riu tutegeere mantu na twaragie na yota, tumenye i baana baumba kwaria mantu yaumba ututethia, yatugwatanithia, tukaya mutongeria kaanya akarita ngugi yawe, riu twamitegeera. Twona i muntu atatuthwanairia, tukamurega ndebene, na twona i muntu aina mwanya na baria bangi beeta mbere, uu twamuthuura. Miario Ntombura ikwiyikwa ni Archbishop wa kanisa cia National Independent Church in Africa, Daniel Muriuki. Upande wa Meru, ni vizuri pia tuheshimu yule ambaye alichaguliwa akiwa gavana, si mnamwita Kawira Mwangaza? Pia apewe heshima yake. Na kama wale watu tunawaheshimu sana, wazee wa Njuri Ncheke, waangalie vizuri, maana penye wazee hapaharibiki neno. Nkiripotera Getu FM kuuma mwiri uyu Embe, mbita Dorcas Olidia Ntoitha.